Bonsoir à tous et merci d'être venus aussi nombreux. Avant de commencer, simplement deux choses. Je voudrais remercier Claudine, la fille de Claude Vigée, d'être présente parmi nous ce soir avec sa famille. Et je voudrais dédicacer cette soirée à une personne qui nous a quittés il y a 10 ans, pour qui le livre était absolument essentiel dans sa vie. C'est ma nièce Julie. Julie, c'est pour toi. Le panier de houblon. Accueillant en moi les récits bizarres de mes anciens, j'ai capté leur propre enfance qui remontait vers la mienne dès qu'à mon écoute, ces phrases arrachées à leur vieillesse illuminaient brusquement en chacun de nous les cryptes obscures de l'oubli. Explorant les racines muettes qui nous furent un temps communes, j'ai voulu leur conférer de nouveaux formes et structures, leur restituer un visage individuel, bien qu'imaginaire dans l'espace sans limite du livre, qui nous parle à tous, pour nous faire vivre ou revivre ensemble, aujourd'hui. L'exil naît de l'oubli. In den netten Beschwillerwäldle, da bin ich oft Schölschwänze gegangen. Überhaupt auf dem Hasensprung hinter dem Kirchhof, wo die Häsler rüber und rüber hüpfen und ihre grünen Ohren spitzen zwischen den Sonntiefen und den morschen Tannenwurzeln. Da habe ich mein Velo gegen einen Baumstamm geschmissen in der Mitte der gelroten Hecke und bin als Grat stehen geblieben unter den Ästen von der Birke oder von der Eiche. In meinem Pellerin mit dem blöden Capuchon eingewickelt, mitten im Rehen und im Nebel, wo sich über das Redland herschlicht, vom Noderin dort hinter dem Schilf. Aus diesen Velofahrten im Rehen, durch den Gräser und den Meriendaler Wald, habe ich später alle meine Gedichte herausgefischt. Kopf und Buckel über die Lehnstangenbeete habe ich mit beiden Schenkeln auf meinem Vorkreisrädel durch die Rehe nach drauf losgetreten. So bin ich vorwärts gerast von meinem gebirglichen Jerusalem im Elsass bis zu dem helleren, näheren Jerusalem im gelobten Land, wo sich das Berielicht von Judäa in Ewigkeit zu einer Steinkrone hochtrufe im Morgenrot wie dunkles Gold verklärt. Alles Leben und Treiben ist Wohlfahrt zum unbekannten Ort vom Anfang. Alles Dichte, eine lange Velodür durch das heilige Land, bis zu dem Ursprung, wo es nirgends gibt. Das Licht, wie heute Morgen über Jerusalem vom Himmel abströmt, ist gerade so not und so unfassbar, als wie der Landrehe im Elsass, zählemals im Red am Ende vom Herbst während der Kinderjahre. Ich hab noch niemals meine Heimat verloren. Niemals komme ich je bis anne. De ses courses en bicyclette dans les forêts de Marienthal et de Gris sont sortis tous mes poèmes. Courbé sur le guidon de mon vélo d'avant-guerre, je pédalais à toutes jambes dans la nuit pluvieuse, fonçant de ma Jérusalem d'Alsace vers celle plus éclatante et plus âpre qui condense la lumière des hauts lieux de Judée. Toute vie, toute poésie ne sont que remontées vers l'origine inexistante. La verse de l'aube sur Jérusalem, aujourd'hui, est aussi proche, aussi insaisissable que la pluie de campagne jadis en Alsace. Toute vie, toute poésie ne sont que remontées vers l'origine inexistante. Jamais je n'ai quitté ma patrie. Jamais je n'y parviendrai. Thank you.
Verzeih mir, wenn ich dich verschräg, ich hab doch kein Wörter segens weg, und jeder lebt in seinem Eck. Denk darum, ich an uns versteckt, das ist schon der Gandhi vorgesagt, und das ist wohl zitterier. Und wenn auf der Welt nimm alles richtig dreht, ich hab immer die Hoffnung, wie es auch zählt. Und es hat mit Respekt, kann man besser miteinander leben. Und wenn auf der Welt nimm alles richtig dreht, ich hab immer die Hoffnung, wie es auch zählt. Und es hat mit Respekt, kann man besser miteinander leben. Ja, du siehst, ich bin neben dir und sieh nicht, was uns unterschied. Ja, es ist doch kein Weg zum Krieg. Siehst, wo haben wir das gelernt? Wir schreiben jetzt ein neues Lied und dann sind wir unter alle. Ich hab immer die Hoffnung, wie es auch zählt. Und es hat mit Respekt, immer bis zu miteinander leben. Und wenn auf der Welt nimm alles richtig steht, ich hab immer die Hoffnung, wie es auch zählt. Und es hat mit Respekt, immer.
Schwarze Saint-Gessle flogeraient im Wind. Un Elsassisches Requiem. Les orties noires, Requiem alsacien. Manchmal, glaube ich, singt man noch etwas im Ohr von den gemurmelten Wörtern, wo längst vergessene Stimmen früher ganz leise haben gesagt. So rieselt der Landrehe im Spätjahr geduldig durch ihre Blätter am Rand vom grünen Laubwald, wo das Rotbächel rüscht. Und tröpfelt dann in die Erde, miesele still wie Sod, ganz tief durch die Runde, im schwarzen Saint-Gessle-Pfad. Parfois je crois surprendre un écho dans l'oreille de ces mots murmurés, que des voix de jadis, depuis longtemps perdues, disaient presque en silence. Ainsi sointe la pluie de campagne en automne à travers les feuilles mortes, avec tant de patience. À la lisière du petit bois de chêne gris et touffu, où le ruisseau rouge chuchote. Puis elle s'enfuit goutte à goutte dans la terre, à pas de sourisseau comme fait la semence, par le chemin profond, la sente aux orties noires. Ja, ja, ihr liebe Kinder, so hat als unsere Grusel. Zara selig, so war sehbar bei Weißenburg gescheit und tief sind ich angesiefzt. Und dann hat sich ihre Brustkasten im gestickten Gossenweg bleischwer wie der Geissenberge in den Himmel gelüpft. Sie ist alles gelebt auf dieser miesen Welt. Aber wie? Eh oui, pauvre chérie. Ainsi notre grand-mère Sarah, Dieu et son âme. Natif de Sébar, auprès de Wissembourg, parlait en soupirant avec grande sagesse et sa blouse brodée, lourde comme du plomb, se soulevait alors sur son ample poitrine comme près d'Altenstadt, la colline des chèvres. Tout ça s'appelle vivre en notre triste monde, mais comment y vit-on? Was ist denn eigentlich mit euch alli geschehen? Ihr nette Meidler und Böwe, wo mit mir zählemuls am Eck vom Baumplätzl dochte, mit rundi dunkli Lockenköpf oder blondi langi schöne ziedeni Zepf, frei morgens schön süfer gestrählt, dazu gelegentli noch frisch gewäsche, auf holzerni Gradin, eine Reihe hinter der andere, in der Bubbele Schöl im Kreis, so ruhig und kursam sind guckt. À propos, dites-moi, qu'est-il donc advenu de ces gentils garçons, de ces filles mignonnes qui jadis avec moi étaient assis en rond, si sages, si tranquilles, sur les gradins de bois, un rang derrière l'autre, à l'angle de la place des Platanes, là-bas, dans l'antique bâtisse de la salle d'asile, avec leurs têtes rondes, aux cheveux bruns bouclés, leurs nattes de soie blondes, soigneusement tressées. Oh ! Tôt au matin, ils étaient tous proprement peignés, de temps à autre aussi, même lavés de frais. In der Wirbelwind vom schlimmen Leben hin, haben wir euch miteinander gestürzt, wie verrückt. Leider, die wichtigste Kunst von allen, haben sie natürlich vergessen, ihre Kinderköpfe frägen inzuträchtern. Es ist nämlich die Art, wie sich der arme Teufel, der hilflose Mensch, am allerbesten trägt vor all den Verführer im Uniform. Auf Befehl, Herr Feldmarschall, oder tant que vous foutrez, mon Général. Im Hirn haben die alle selbe Pläne, Feldwebel, Kaiser und Kommissar, Gaunerleiter, Henker, Molermeister, Kinderschänder und Massenmörder. Metzgergesellen von Heben und Trieben, das sind im braven Elsässer seine bösen Geister. Vous êtes lancés tout nus comme des fous, droit dans le tourbillon de la terrible vie. Par malheur, le secret le plus utile aux hommes, vos maîtres, vos aînés du haut de leur sapiens, ont unanimement préféré oublier de le verser avec l'entonnoir de la science. Dans vos cerveaux d'enfants trop pleins de confiance, il s'agissait de voir comment ce pauvre diable, l'être humain sans défense, pourrait sauver sa peau en s'arrachant aux griffes de tant de séduisants fureurs en uniforme.
À vos ordres toujours, monsieur le Reichsmarschall, puis demain, tant que vous voudrez, monsieur mon général. Dans leur crâne, ceux-là ont le même projet. L'adjudant, le Kaiser, ou bien le commissaire, le gouverneur brigand, le peintre en bâtiment, tous ces bourreaux d'enfants, ces assassins en gros, les compagnons bouchés d'ici ou de là-bas, sont les mauvais esprits de mon brave Alsacien. Nomm vite vom Geschütz gibt's all die Soldaten. Ce n'est que s'il se tient à distance du feu que le troupier alsacien deviendra vieux. Am schönen da heißt sowieso Schluss mit allem Mucke und mit allen Nationen. Ob man drüber lachen oder heulen, bald knallt im Knick der letzte Hexenschuss. So langsam geht's zenile für unsere knobberige Generation. Quoi qu'il arrive, un jour il faut qu'on en finisse avec nos collections d'insectes et de nations, qu'on en rit ou bien qu'on en pleure. Bientôt nous entendrons claquer dans notre cou la balle qui produit et guérit d'un seul coup notre ultime torticolis. Demain iront en paradis, clopinant des deux pieds toutes nos générations. Halt's Müll! Verzapfst so ein Grovilee. Nun mach du selbst mal Schaves mit dem miesen Elsassernee. Ferme-la donc. Tu mens aussi gros que le poing. J'aurais bien devoir faire un jour ton Shabbat avec ce malheureux Nigoun en Alsacien. Stern, streck zu mir dein weißer Hand. Meine Werte seinen Trüben willen ruhen in dein Hand. Siehest du, gesehe Finger in mein Keller dinken Blick. Ohne Hoppe, nicht kein Winkel, sei zu schenken dir zurück. Ohne Hoppe, nicht kein Winkel, sei zu schenken dir zurück. Doch Gott getreue, dir vertrauen mein Vermeck. Weihe es Mond in mir auf Feier und in Feier meinen Teck. Nur im Keller und Lächeln, wenn die mörderische Ruhe läufe hoch, überdecke, und er such, wo bist du wo? Neue Hecher, über Dächer, ohne Such, wo bist du wo? Nehmen Eugen mir me Schuhe, Trepp und Eufen mit gewohnt. Platz ist drin und er singt zu dir ein Säu. Unter deiner schönen Weise streckt zu mir dein weiße Hand. Meine Wörter seinen Trinken willen ruhen in dein Hand. Meine Wörter seinen Trinken willen ruhen in dein Hand.
in dieser Poschkeller und vorn auf die Droschkeller, ab mit dir in einem zu sein. Oi, ich und ihr mir, wer klemke an der Tür, kürzele Feigele mein. Die was salklich und verkäufen fremde Schalklich, aber mit dir in einem zu sein. Oi, ihr und dir und die und mir, wir klemke an der Tür, kürzele Feigele mein. Und waschen fremde Polleklöch, abi mit dir in einem zu sein. Oi, ich und dir und mir, wir klemke an der Tür, o kürzele Feigele mein. Kürzele Feigele mein. Kürzele Feigele mein. Le feu d'une nuit d'hiver. Der ein mein ganz ernst erkehrt ins Frankreich hin. Der andere reist lieber auf Deutschland ins best Kurort. Ein dritter wacht noch schicker als der Erholung in die Schweiz. Die Leute passen mir alle ähnlich gut dort hin. In das Ländl, wo leid auf der Letz sit vom Rinn, wo die schönsten Triebel gären im Spurtjuch für den Wind, sie kehren alle miteinander in ein Schlaraffenland. Tel croit sérieusement qu'il n'est heureux qu'en France. L'autre préfère aller en cure au Württemberg. Le dernier, plus futé, se met en Suisse, au vert. À mon sens, tous ces gens aspirent en secret au pays couché du côté gauche du Rhin. Là mûrit lentement le plus sec des raisins, qu'on vendange en novembre pour faire du bon vin. Tous, tous sont fous à lier et prêts à mettre ensemble au pays de cocagne, si entre Ride et Vosges. Im Ziginer Segula sind Klavelied. Wie könnte heute noch ein Mensch sein Leben gut verwalten? Er muss ja nichts wie Leid, Ängste und Schmerz aushalten, da und dort streng über sich selber schalten und komm, was will, alle Winterstürme ein Jahrhundert lang zäh durchhalten. Aber die Hauptsache bleibt, immer brav das Müll halten. Das ist bei jedem Donnerwetter der beste Regenschirm. Im Leben kannst du mit den Nachbarslied, du armer Zeginner, so gut verstehen wie du willst. Zum Schluss kriegst du von innen doch, umsonst noch,
ein krummer Tritt ans Loch. Sie sollen sich nennen Find oder Frind. Sie kennen erscheinen Notverwandt, so gut als wie gern fremd. Sie rissen dich, dummer Teufel, wenn du zu lang bleibst im Land, alle miteinander am Ende, vom bloden Arsch weg, dein letztes gestohlenes Hemd. La complainte du Tzigane s'écoula. Comment faire aujourd'hui quand tout va de travers pour bien gouverner sa vie? Chacun doit supporter deuil, terreur, agonie. Advienne que pourra, il nous faudra tout affronter. Durant près d'un siècle, les bourrasques du monde, le conseil le plus sûr reste bien sagement se taire. Voilà, par tous les temps, le meilleur par avant. Même si dans la vie tu t'entends à merveille avec tes voisins, pauvres gitans, à la fin, ils te donneront un coup de pied au cul pour rien. Qu'ils se disent amis ou ennemis, qu'ils te soient proches parents ou parfaits inconnus, si tu restes trop longtemps au pays, ils t'arracheront du dos ta dernière chemise volée. Wo sind am Ende ihr alle angekommen? Der Feyinger Schill und der Thomas Fritzl, der Moschel Philipp und der Wiedemann Schorschel, der Heimen Robes, der Uri Bierl und sogar noch der arme Bauer Edwerl. Ich rufe euch alle geduldig benommen, bis dass sich endlich Erik selbst muckst. Herrje, alle unsere Böwe sind elend jung umgekommen in dem verflöchten Krieg. Jetzt hängen wir schön unsere Fahnen rüss für so viel gefallene Soldaten, denn die allerbesten Kumpane vom Tod sind all die Schölkameraden. Mit welchem späten Nachtschnellzug sind wir miteinander verloren gegangen? Der Bahnstein hinter Nirje 2 ist ihre dunkle Tramstation. Mon bon Feyinger Jules, mon Thomas Frédéric, ce long Moschel Philippe, et le Wiedemann George, Hyman Roby, Uri Léon, Uri Pierre, même au bout du relais, ce pauvre Edouard Bauer, je vous appelle tous patiemment par vos noms. Peut-être qu'au fond, là-bas, quelque chose remue. Tous nos garçons, hélas, sont à la fleur de l'âge, morts misérablement dans la maudite guerre. Maintenant, il nous reste à sortir nos drapeaux pour pavoiser la ville en l'honneur des victimes en tout lieu, les plus sûrs compagnons de la mort. Ce sont nos camarades de classe d'autrefois. Au bout de quel pays vous êtes-vous perdu? De quel train de minuit êtes-vous descendu? Le quai de nulle part furent votre terminus. Thank you.
Bad will a palado. But super ho, you bad will a palado. Resinte Kamle sinte Shune dome Pena baske hi Tame jinena Jinena lauta Ha Menge jai Un autre couche d'un tiro. T'es comme un mec pour ta gare, qu'avec un tiro palé. Palé, palé, cadeau, cavel d'or. Marocache ben mende. Méroda citro, mat mariri. Mais à ta syndrome, à Mariri, l'asma au tachébène, mère manga au tamène, l'asma au pour au Pedro Bocinte. Anu gatkino, kavayan pure an kavate. Yo shunena, shunena do mare menchende. Ha, lenge jala, eshkamano. Nador kaba idoga, marotcha ben bashen morchale, meroda sidrom abariri, meata sidrom abariri, las marotcha ben mech mangot ben
das mal auf Kuhwagen. Das hat der Doktor ihm gesagt. Geh doch wieder in die Schule mit rot wie sie Hose. Das hat der Doktor ihm so, hat der Doktor ihm so, hat der Doktor ihm gesagt. Also, hat der Doktor ihm so, hat der Doktor ihm gesagt. Dann hat unser Papa in die Schule müssen gehen. Da hat der Lehrer ihm gesagt. Ein bisschen Zung geht hit nicht verloren, das hat der Lehrerin gesagt. Ein bisschen Zung geht hit nicht verloren, das hat der Lehrerin so, hat der Lehrerin so, hat der Lehrerin gesagt. So, so hat der Lehrerin gesagt. Nicht so dumm, das haben ihm alle Lied gesagt. Warum bleibst du stumm? Erwischt du nicht so dumm, das haben ihm alle Lied. Mandelbaum in Jerusalem. L'amandier de Jérusalem. Ein rundes, winziges Bäumele nume, schlägt hoch im Himmel aus.
Es ist plötzlich in den Blösten hineingekommen, als wäre es ein Sternenflor. Seine rot-weiße Grolle, seine Flammenzingele sind der frühe Morgen aus dem Schüsselerüss zwischen den Knospen ihrer zarten, gläberischen Fingernägel ringele, wo immer wie Sonnengold im Sommergarten lustig rum und num surren. Ce n'est qu'un petit arbre en sa rondeur fragile qui veut s'épanouir au cœur du firmament. Pourtant, c'est lui, soudain, qui s'est couvert de fleurs. On dirait dans le ciel un bouquet de comètes. Ses griffes blanches et roses, ses languettes de flammes, dardent tout le matin au bout de chaque tige, entre les ongles tendres des bourgeons annelés, gluants comme du miel, autour desquels murmurent heureuses les abeilles butinant le soleil dans un jardin d'été. Und wenn mich dafür trostlos fast 2000 Jahre von unserem geträumten Morgenland so weit im Leben verbannt, wie Leichen versunken im Sumpf und im Sand, in der kalten Nacht haben wir warten. Trotzdem, ihr liebe Herrgottskinder, bleibt am Ende für euch über dem Gitter durch. Der Mandelbaum, wo steht am Rand von unserem Garten, wie unserem jungen Herz von dem steinharten Winter. Et si c'est pour cela qu'inconsolé, pendant 2000 années, chassé au bout du monde par l'implacable vie du pays du matin, vu seulement en rêve, nous avons attendu au fond de la nuit froide comme des morts enfouis dans le sable et la boue. Malgré tout, chers enfants du bon Dieu, il refleurit pour vous sur la grille de la porte l'amandier qui s'élance au-dessus du jardin, hors du cœur, rajeuni de cet hiver de roc. Unter der breiten Flüme flettig, Gott beschützt, gehe der Todesengel durch alle wiese Winterstürme. Und von der Rave schnabel fern und noch die Kiemen vom neuen Leben sättigt, reift schon heimlich in dir, wie im klaren Frühjahrsfeier, mit all seinen Milchzellen, den Honig-Cäsar-Mandelkern. Sous leurs ailes de duvet immense, par les tempêtes blanches des aubes de janvier, bien protégés contre l'ange de la mort, soustrait au bec du méchant corbeau noir qui veut se rassasier du germe de la vie, déjà mûri secrètement en toi, comme au milieu d'un feu de printemps clair et doux, avec tout son tissu de cellules lactées, le fruit de l'amandier, aussi pur que le miel. Doch droben, auf dem auerhellen, blitzgoldgrünen Wolndelstern, wo es nachts durch den leeren Himmel flieht, wenn es noch auf der fremden Erde in alle Länder hinschneit, bleibst du doch auf und singst du schon aus jedem blutigen Kronenstängel, wie anfangs Juni immer Sommer in der grünen Freimorgensonne und pflichtet dir ein blunder Zopf um deine warme Kinderkopf. Là-haut, sur ton étoile errante, à l'œil vert et doré d'éclairs, qui vole dans la nuit par les isthmes du ciel, lorsque sur la terre étrangère, longtemps, il neige encore sur les pays sans nom, tu te mets à fleurir. Et tout à coup, tu chantes par chaque tige nue de ta jeune couronne, comme au début de juin, les abeilles bourdonnent dans la lumière verte, au lever de l'aurore, et tresse une natte blonde sur tes tempes tièdes d'enfant. Obwohl er droht, der Todesengel, eben darum, trotzdem, bleibst du, mein Jungs, mein sommerliches, mein immer neues
Jérusalem. Oui. Bien qu'il te menace, l'archange de la mort, contre lui, justement, malgré tout, tu demeures pour moi la fiancée d'été, ma toute jeune, ma toujours belle, ma nouvelle Jérusalem. Finster, grüßlich und so wild. Hexe, Riese, Geister und der Wind. Hans, komm, geh denn weg, nicht weit von da seh ich ein Stein. Nicht.
sagt, es denkt er nicht. Was er denkt. Das hat er nicht. Schabelu da doba de ba du leo ba du krank du kackt du brut spekt du backt du brücke du gudu Schabab de ba du leo ba du ba du leo ba du ba du leo ba du ba du leo ba Wenn redt. Du singt er nicht. Da wart's im Schnurrloch. Singt wenn sie nicht avec nous, Di Mauro Swing, avec Perry Lamiel à la contrebasse. Claude Leflair, guitare, chant. Jesse Heilig, guitare rythmique. Frankie Reinhardt, guitare solo. Mathias Eklen Obernesser, Mats Katt au violon et au chant. Anne Schlick au chant. Fabrice Kiefer. Charlotte Fix. Laura Strubel. Et François Wolfermann. Un merci particulier aussi à Manon qui nous a entouré à la régie, qui a dirigé la régie. Et merci aux Bibliothèques Idéales et à tous ceux qui nous ont soutenus. Enfin, et merci à vous d'être là. Et merci à Aline Martin. Ouais.